بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Alhamdulillah, ucapan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu kita dahuluakan sebagai tanda terima kasih kita kepada Allah. Salah satu ucapan, mudah-mudahan kita kawa menyesuaiakan dengan perbuatan sebagai tanda syukur kepada Allah. Ada syukur kepada Allah itu ada dua, dengan ucapan dan perbuatan. Karena mana Allah nang memberi kita rahmat, rahmat iman, Allah memberi kita taufik, hidayah, bidayah, inayah, dan Allah memberi kita kesehatan malam ini, dan Allah jua nang mengabulakan hajat baik. Nang mana niat kita sama-sama di sini, kita handak manunaiakan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat, kewajiban sebagaimana perintah daripada Rasulullah, daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala jua, yaitu menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan Allah memberi catatan kita berataan ini sebagai catatan nilai ibadah. Apa nang kita gawi ini dengan kita beribadah melewati menuntut ilmu. Dari dahulu, jadi Rasulullah menyampaikan bahwasanya, jar Rasulullah, wajib gasan kita berataan. Wajibnya fardu ain. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kullil muslimin wal muslimat. Setiap nang diperintah oleh Rasulullah, kita gawi jadi ibadah. Selain daripada itu, mudah-mudahan kita ini berataan dapat syafaat sidin, berakat menunaiakan kewajiban. Karena perintah Rasulullah itu sebenarnya itu wajib. Nang digawi itu wajib. Jadi bukan sunnah sebenarnya lagi, kada sunnah, cuman sambatannya sunnah Rasulullah, sebenarnya isinya wajib. Wajib. Contoh, Rasulullah, apa nang disunahkan oleh Rasulullah, sampaiakan Rasulullah, kada kita gawi. Syarat, misalnya syarat ibadah atau rukun ibadah, salah satu syaratnya kada kita gawi, apa nang disampaikan Rasulullah, otomatis ibadahnya tersebut kada sah. Nah, itu pang wajibnya. Di situ wajibnya. Dan kita menuntut ilmu ini, mudah-mudahan kita ini menjadi orang sugih. Maknanya, sugih kawa kita mambawa bekal gasan akhirat, gasan ka kubur. Karena sebagaimana hadis-hadis Rasulullah nang disampaiakan ulama, disampaiakan oleh guru-guru kita berataan, bahwa nang tabawa mati kita meninggal kena di kubur, salah satunya selain daripada sedekah adalah ilmu. Nah, makanya mudahan kita sugih, sugih ilmu. Banyak ilmunya aja kah? Kada. Artinya ilmu nang dapat belajar lalu memakai. Tapakai, bila tapakai itu jadi harta. Kada sia-sia inya. Contoh, kita beisi parang banyak. Banyak beisi parang. Tapi kada tapakai. Nah, kada jadi apa-apa jua inya. Jadi nang tapakai. Supaya apa kita menuntut ini? Supaya kita paham kita mengerti. Ini halal, ini haram, ini baik, ini buruk. Itu nah. Ini menyelamatakan, ini mencelakaakan. Itu nah kita tuntut. Ini nang benar dan ini nang salah. Supaya jadi bekal. Karena sugih itu ada dua. Ada sugih akhirat, ada sugih dunia. Nang dicari apa? Bilanya sugih akhiratnya, insya Allah dunianya pun sugih. Ada sugih ilmu, ada sugih harta. Nah, di sini penting banar kita nang belajar ini, sugih ilmu dan sugih harta. Bilanya sugih ilmu, sebagaimana nang diriwayatakan sejarah Nabiullah Sulaiman alaihissalam, baharta inya. Amunnya sugih harta aja pang, habis kena. Jadi pejabat gin habis, karena ilmunya kadada. Jadi ilmu lah nang dipilih. Ujar Nabi Sulaiman, ditawari Allah Subhanahu wa Ta'ala harta, pangkat, dan ilmu. Biar aku baharta banyak, jar Nabiullah Sulaiman, mun ilmunya kadada, habis kakaitu ai. Biar aku bapangkat, amun ilmunya kadada, mahancur banar ai pangkatku. Nah, di situ supaya kita sugih lawan ilmu jua. Supaya apa? Dari kita menuntut ilmu itu lalu kita belajar masalah qanaah. Masalah qanaah. Qanaah itu apa? Merasa cukup lawan apa nang dibari oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasa cukup, cukup lawan apa nang dibari Allah. Sehingga apa? Dalam hidup kita di dunia, kita kada tunduk lawan urang sugih harta. Bila kita kada sugih lawan ilmu, kita kada tahu arti qanaah. Jauh lagi mujahadah, musyahadah, muraqabah. Qanaah aja dulu. Merasa cukup. Akhirnya kita kada tunduk lawan urang nang sugih dunia. Kanapa kita kada tunduk? Karena kita sudah baisi ilmu sugih, yaitu ilmu qanaah. Jadi amun ada membandingakan antara urang bailmu dan urang sugih, kadada apa-apanya. Cuman kita, pilihan kita banyak memandang urang sugih di dunia, baharta, kada memandang nang bailmu. Nang baharta kada tabawa, kalau nang bailmu tabawa. Jadi di situ hukumnya. Kadada apa-apanya urang sugih harta lawan urang bailmu. Cuma kita kada, lebih memilih nang baharta. Padahal inya kurang menuntut ilmu qanaah. Itu ja. Kada sedikit jua nang bailmu hormat lawan nang baharta. Hormat lawan nang baharta. Kenapa? Berarti nang bailmu ni tadi kada mangaji atau kada mendalami, kada memakai ilmu qanaah. Itu inya. Maka urang bailmu itu tinggi banar. Selain dari ilmu itu sifatnya Allah, ilmu itu mulia. Nah, inya banyak kepentingan kita belajar. Nah, malam ini pulang mengambil daripada perkataan ulama, meninggali kita berataan. Seorang Hujjatul Islam, Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, nang diturunakan lawan murid-murid sidin, dipegang para ulama, sampai kepada guru-guru kita, sampai pulang khabarnya kepada kita malam ini. Apa-apa pasan Imam Ghazali, maharapakan kita ini selamat berataan. Artinya, kita ini harus selamat. Selamat apa? Selamat sakaratul maut nang kita harap, selamat masuk liang kubur, selamat di pertanyaan kubur, selamat dibangkitkan dari kubur, sehingga kita selamat menuju ke hadirat Allah. Itu nang diharap oleh Imam Ghazali. Lalu sidin meninggali perjalanan sidin, artinya jar sidin jalannya kaya ini nah, supaya ikam selamat. Jadi salah satu cabang perjalanan Rasulullah nang disampaiakan oleh Imam Ghazali, seorang Hujjatul Islam, nang membawa kitab itu, sambunglah. Ini menyambung nang minggu tadi. bahwasanya mengisahakan ada seorang ulama, seorang Imam Hatim, kan kaitu dulunya lah, ditakunakan leh gurunya. Ujar gurunya, "Wahai Imam Hatim, ikam kan sudah belajar lawan aku 30 tahun. Nah, ilmu nang telah ikam dapatakan daripada aku tuh," ujar Imam Hatim, "ulun selama 30 tahun belajar lawan pian ini, nang ulun simpulakan keilmuannya itu ada delapan paidah. Delapan paidah nang ulun kumpulakan nih nah. Delapan papaidah. Dan ini memadai ja untuk ulun," ujar Imam. Dan ujar sidin, ulun mengharapakan padanya itu untuk keselamatan dan kesejahteraan, jar sidin. Lalu guru sidin ini manakunakan, artinya itu apa-apa selama ikam 30 tahun beguru lawan aku, 30 tahun lawan seikung guru nini 30 tahun. 30 tahun sidin belajar. Belajar nih 30 tahun. Nah, apalagi Tuan Syekh Muhammad Arsad lah, sidin meninggalakan kampung, menurut sejarah 33 tahun sidin mengaji di Makkah, meninggalakan anak bini sidin, meninggalakan keluarga, keluarga ditinggalakan. Sidin mengaji. Beapa sidin? Sidin handak mancariakan gasan urang banyak supaya urang banyak selamat daripada celakanya. Lalu sidin tulak, bekurban sidin. Mengorbanakan diri sidin, keluarga sidin. Tulak sidin mancari ilmu, dibawa bulik ke Banjar, ke Martapura, supaya gasan urang banyak hasilnya. Padahal pengorbanan sidin menuntut luar biasa. Gasan urang banyak. Hah? Kada gasan sidin, kada. Jakanya gasan sidin aja pang. Dihangkut sidin anak bini sidin di Makkah sana. Napa tanang aja sidin. Kada, dibawa sidin bulik ilmunya. Dibagiakan sidin nang sidin dapat di sana. Harapan sidin apa? Maharapakan banyak urang selamat. Nah, tujuan sidin makanya mulia. Ada kita kada, ya kawa tuh kita aja nang selamat. Biar urang terus apa celaka berataan, kan kaitu kalo. Coba lihat limbahnya ada nang dibagi aja di kampung, bo. Jaka ibarat tuh baras tuh nya ampat lima sak gasan inya aja, biar kula tuh di higa kada sing masakan kada apa-apa. Inya tuh pang dulu mahangkupnya. Jadi jar ada urang bakisah di zaman ini. Limbah manampaiakan gaya jar ya lah. Uma gayanya minta ampun, gaya sugih. Tapi limbah pembagian baras miskin, duit miskin, pandahulunya mendaftar, bapadah sugih. Pendahulunya mendaftar. Tapi tampilan bulan kaya urang sugih. Nah, ini itulah zaman, tampilan kaya urang sugih, tapi limbahnya ada pembagian duit miskin, baras miskin, pandahulunya bapadah urang inya napa mangaku inya urang susah pulang. Jadi nang bujurnya tuh nang mana? Kenapa tadi ya? Karena inya kada beisi sifat qanaah. Jadi ujar Imam Khatim, selama aku belajar itu, wahai guru, minggu tadi sudah dikisahkanlah faidah nang pertama, hasil sidin apa? Hasil sidin menuntut. Kita ulangi dari yang pertama, lihat ya. Sesungguhnya aku telah melihat kepada makhluk nang ada di dunia ini. Jadi selama, lihat nang dari pertama, faidah nang pertama. Membuliki minggu tadi, faidah nang pertama. Di kitabnya lihat ya. Membuliklah. Kan seharusnya malam ini faidah nang kedua. Kita membulik nang pertama. Supaya bersambung. Supaya terait. Ujar sidin, selama ulun menuntut, ulun menelaah manusia nih, mendapati setiap makhluk ini mesti ada sesuatu nang dikasihinya dan diasyikkannya. Dan ulun melihat pula bahwa ada sebagian daripada sesuatu yang dikasih itu hanya menemani kekasihnya sehingga sampai ia sakit saja. Jadi jar sidin, wahai guru, selama ulun beguru ini ulun hanya melihat ada delapan, satu di antaranya apa? Manusia di dunia ini jar sidin, inya ada nang maasikakan malengahakannya. Ada nang lengah di sini, ada nang lengah di sini. Lengah sampai lengah inya. Kalau lengah dalam kebaikan bagus saja. Kalau inya lengah dalam keburukan, lengah kada ingat di waktu. Kada ingat di waktu. Jakai sanja kada tahunya lagi, lengah. Tapi nang diasikakannya itu apa? Bila nang baik masih untung, bila nang kada baik ini nang merugiakannya. Nah, jar sidin di antaranya. Itu yang minggu tadi lah. Itu kalau lihat faidah nang kedua. Ini sudah kita bacakan minggu tadi. Faidah nang kedua, sesungguhnya wahai guru, ulun melihat sekalian makhluk ini senantiasa mengikut kehendak hawa nafsu mereka sorang dan bersegera menunaikan apa jua kehendaknya. Lalu jar sidin, ulun memikirkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala nang babunyi, Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Apa? Hiyal ma'wa. Ditafsir oleh ulama dalam kitab ini dengan paham dan arti dalam surah An-Nazi'at, apa? Nazi'at. Adapun urang nang takut akan berdiri di hadapan Allah dan ia menahan nafsu daripada kehendak-kehendaknya, maka akan dijadikan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Jadi ujar sidin, ulun menyimpulakan faidah nang kadua. Sesungguhnya jar sidin, wahai guru, ini selama beguru 30 tahun, ulun melihat, jar sidin, sekalian makhluk ini senantiasa mengikut kehendak nafsunya aja. Ulun melihat, ujar Imam Hatim, manusia-manusia ini nah makhluk, arti sidin menafsirkan makhluk, baik manusia, nang makhluk itu barang hidup, binatang atau apapun makhluk. Karena selain zat Allah Ta'ala itu makhluk. Nah, itu nah. Selain zat Allah Subhanahu wa Ta'ala itu makhluk ngarannya. Jadi nang selain zat makhluk. Arti makhluk itu laisa kamitslihi syai'un, itu Allah. Bilanya makhluk binasa. Kada kakal. Jadi ujar sidin mengisahkan, ulun melihat sekalian makhluk ini, wahai Allah, wahai guru, kebanyakan mengikuti napa, senantiasa mengikuti kehendak hawa nafsunya aja. Artinya napa? Bila kehendaknya, kehendak inya tu pang nang dijalanakannya. Jadi kehendak Allah dan kehendak Rasulullah tu kadang-kadang di nomor 10, nomor 11-akannya. Aturan Allah dan aturan Rasulullah itu diandaknya di belakang. Nang dijalanakannya napa? Kahandaknya sorang. Jadi diam-diam itu secara kada langsung itu mengakui Allah Ta'ala dan Rasulullah itu tapintar inya, kaitu nah. Tapintar inya daripada Allah dan Rasul. Buktinya apa? Gitinya jua nang dijalanakannya. Jurang jangan dilakuakannya, jurang gawi dijauhinya. Jadi gitinya jua nang digawinya, ujar sidin, kadada lain jua. Jadi seolah-olah ampun Allah dan Rasul itu kada benar, makanya ditinggalakannya. Artinya kada digawiakannya. Kada digawinya. Maka mengakulah Allah Tuhanku, iya lah. Nabi Muhammad nabiku, ha? Islam agamaku. Dan bila kehendak inya itu, ujar kitab, ujar ulama, ujar Imam Ghazali memadahakan, bila kehendak inya tu belakas inya menggawinya. Kada handak belambat, kada. Bila kehendaknya, lihat di kitab lah. Bila ada tulisannya kada anu, di dabit. Ada di David tuh diberi tanda kah apakah? Bila kehandaknya tuh lakas banar. Jaka kawa tuh kada kawa lambat. Amun urusan Allah dan Rasul, ma jaka kawa tuh didudiakan behimat pang sudah. Artinya kaya seolah-olah kada benar. Nah, inya. Dan ini terjadi bukan kepada orang awam aja, bahkan kepada orang nang tahu jua, orang nang berilmu. Kada nang orang awam aja kada. Dan bersegera menunaiakan apa jua kehandaknya. Bila kehandaknya uma laju, dalasan bemodal, beusaha kaya apakah, asal tagawi, karena itu kehandaknya. Kehandaknya, bila kehandaknya nya kaya itu, lakas banar. Lalu ujar sidin, aku teingat dengan firman Allah. Nang artinya napa? Adapun urang nang takut akan badiri di hadapannya, di hadapan Allah, dan ia manahan nafsu dari kahandak-kahandaknya. Nah, lalu ujar Allah dalam, apa, dalam Al-Quran, bila ikam sanggup manahan, bila ikam tu sanggup manahan, jangan maumpati hawa nafsu ikam. Jangan maumpati hawa nafsu ikam, kahandak-kahandak ikam tu sanggup ikam. Artinya kahandak surang itu kada sesuai dengan kahandak Quran dan hadis, kaitu nah, kada sesuai dengan ulama. Kalau kita ini mangancang, jurang kada boleh, wah, mencari pulang situ-situ. Jurang kaini, oh kada, bausaha mancari dalil, mancari apa salah supaya nang digawi itu tadi bujur, mangajal. Lalu ujar Al-Quran, perkataan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah mengatakan, bila ikam tu kawa manahan nafsu dari kahandak-kahandak ikam nintu, kahandak ikam nang salah tu nah. Nah, maka akan dijadiakan baginya surga itu sebagai tempat tinggalnya. Menahan nafsu aja. Makanya jurang, minggu dahulu kah aku ada menyampaikan, ada urang bemaksiat. Kawa menahan nafsu aja kita nah, jangan taumpat aja sudah pahala ganal kita. Nang ini nah salah, jangan umpat. Kawa kita menahan, ibadah sudah. Ibadah sudah kita. Kawa menahan apa nang kita jaga. Karena kita menahan itu, kada maumpat itu karena bertantangan lawan Allah dan Rasul. Nah, di situ. Jadi kita tuh seolah-olah menjaga Allah dan menjaga Rasulullah. Itu nang kita pegang, nang kita pingkut. Jadi dikarasi. Jadi ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, ikam kawa manahani hawa nafsu ikam, ikam manahannya nih, kahandak-kahandak nang kada baik ikam, maka akan dijadikan baginya napa? Fa innal jannata hiyal ma'wa. Dijadiakan surga itu tempat tinggal ikam. Jadi itu kita lelakian menjaga, menahani, kita tahan. Di situlah kita saling maingatakan. Kenapa kita saling maingatakan? Karena kita sesama muslim. Nang sama-sama betuhan Allah, benabiakan Rasulullah. Andai Allah tuh apa? Kada kita sama-sama betuhan Allah dan Rasulullah, artinya bubuhan subalah kaitu nah. Apa kita maurusnya? Maunya tejungkang kata subalit, kayaknya orang subalah. Di situlah kita hak, tugas kita saling maingatakan. Supaya kita menahan, hati-hatilah, ini Al-Quran nih nang dibacakan, ujar Allah. Al-Quran sudah menyampaikan, bila ikam kawa, kawa kita menggawinya, ibadah sudah. Ibadah sudah. Nah, ini di zaman kita, zaman ini. Jadi artinya apa? Andai kata tacabur jua kita, usahakan jangan membuat urang. Usahakan jangan membuat urang. Dan jangan mendukung bila nang salah. Jangan didukung. Kada, kita kada di zaman ini. Tahu salah, kita dukung. Padahal kita mendukung nang salah tu sudah mendukung menghancurakan apa, membenci Allah dan Rasulullah, agama sorang. Bila nang bujur kada handak kita maumpatinya. Artinya kita tuh siapa? Sudah kita tuh cabur sudah ditunjul ya sama jua nang laki bini. Laki bamaksiat nang bini hakun tatawa aja. Uma, di mana akal? Laki tu bamaksiat, handak tacabur, datang nang bini, hakun ditunjulinya. Jadi ujar nang bini, ka neraka gin mbahnya ai sudah, nyaman ulun umpat. Nah, inya. Ditunjulinya ulih nang bini. Jadi bini itu jangan takutan jua, kalu pang dalilnya kan ada ja tu ja dangarakan ja guru babacaan. Bila handak masuk surga ja taat-taat lawan laki. Iih, nang ditaati tu kaya apa? Amun inya laki tasalah pang, saking taatnya lawan laki tadi. Saking taatnya tu lawan laki. Tasalah laki badiam aja, kenapa? Aku handak ke surga pang. Luput itu. Minimal tu kadanya apa? Dipadahi, oh abahnya sudah tuha. Rambut sudah bauban. Dipadahakan. Mata sudah kabur, bajalan pina taundur-undur tu abahnya parak masuk ruang kubur, tahulah sabujurnya. Kada usah kaya itu hakun bininya bangga. Sanang bininya, berarti inya manunjul lakinya sudah ka neraka. Nah, inya. Jadi tahan hawa nafsu tu ditahan. Menahannya tu sudah ibadah. Kalau menahan hawa nafsu tu ibadah sudah. Jadi bila tacabur jua jangan mambawa urang, minimal napa? Oh, kada kawa jua, jangan bangga barang. Bila bamaksiat tu jangan bangga. Ini sudah bamaksiat, bangga pulang. Aku ikam jar. Nah, bakisah pulang. Bakisah pulang. Sudah nang digawi itu maksiat, maka syarat taubat itu apa? Pertama, manyasal. Ya kalo tah? Kada maulangi. Nang katiga bajanji. Ini kada bangga. Jadi amun bangga ini babila pacangan baiknya. Bakisah pang, bu, ikam gitu pang. Mun aku tu, ini ya tiga botol aja mabuk, aku tu pang lima kada sing mabukan. Nah, inya. Ujarnya, bah, ikam ya banyak manyawer nang 200-300 tu ja abut, aku pang 5 juta habis kadada abut ai. Bangga lawan salah, kada bakalan Allah mambari jalannya taubat. Apalagi umur sudah 40 tahun. Jangan bangga. Bila babuat salah tu jangan bangga, maka itu dibenci Allah dan Rasul. Lalu ada pulang nang bapandir, inya baik aja kena. Baik babila Allah lawan Rasulullah mamadahakan kada baik. Hakun ada aja pulang nang mamadahakan baik. Oh, kada aja, tujuh lemari kitabnya. Biar jangankan tujuh lemari, 17 gudang kitabnya. Mana mulianya Allah lawan kitab sorang? Mana mulianya Rasulullah lawan kitab sorang? Kaya itu nah. Inya baik aja tuh aja. Ada aja nang manyaksiakan nang kaya itu pulang. Mamadahakan nang kada baik tu bagus saja. Bagus saja aja. Kanapa jadinya madahakan bagus? Karena hatinya cocok. Al mar'u ma'a man ahabba. Seseorang itu akan dikumpulakan bersama orang nang dicintainya jua. Inya kaya itu. Jadi jangan bila tacabur manyasal. Bila tacabur tu manyasal, astagfirullahaladzim, kenapa aku ni kaya ini? Jaka ku mati pada kaya itu, masya Allah, kasihan kuitanku dikubur, kasihan kuitanku. Manyasal, supan pulang. Supan. Bajanji pulang. Nah, menangis, ulun dulu menangis. Kenapa aku sampai nang kaya ini? Ingatlah kisah. Jadi handak dapat hadiah apa ini? Urang dahulu sakali babuat salah aja, ya Allah, menangis urang, menyasal. Kada kita kada, limbah babuat salah, bangga, bakisah pulang. Nah, ini kada bakalan. Mun nang kaya itu bakalan niat baik kada. Bakalan diberi taubat kada. Karena ciri-ciri urang nang akan apa diberi Allah Subhanahu wa taala dibuka taubat baginya, dibimbing Allah, inya manyasal, supan. Ini kada bangga. Batampai pulang, nang kada mabuk batampai nah hayang-hayang pulang supaya urang takutanan tadi. Oh, aku lagi batampai pulang. Nu manampaiakan pulang, basedekah jar pulang. Manampaiakan pulang. Bangga inya, bakisah pulang. Minimal tuh sebuting bebawaan pulang. Nah, nang kaya apa handak bagus? Nang kaya apa handak bagus? Bapadah ba Tuhan Allah, bapadah banabiakan Nabi Muhammad, bapadah napa Islam. Ya itu pang ada pulang nang membahasakan bagus saja tuh, jarnya kada apa-apa pang, nya baik aja kena. Nang kaya dukun nang mamadahakan nya baik aja kena aja. Nang kaya ahli nujum tuh. Allah tuh mamadahakan kada boleh, haram, cilaka. Rasulullah kaya itu jua mamadahakan, hakun datang. Tanya apa-apa pang. Ada pulang dalilnya. Kada apa-apa. Datang mana? Allah tuh maha benar. Al-Quran itu kada ada keraguan. Dzalikal kitabu la raiba fih. Kada ada keraguan padanya tuh, kada ada. Apalagi nang disangsiakan. Kada ada. Apa nang dikatakan Rasulullah, perkataan Rasulullah, perbuatan Rasulullah, nang ditulis jadi sebuah hadis, itu contoh gasan kita. Kanapa jadi contoh? Allah surang mamadahakan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Kada ada contoh nang paling baik sudah didatangkan Allah, ialah Rasulullah, supaya menjadi contoh gasan nang baik, uswatun hasanah. Dan urang nang mencontohakan inya ini pun begelar apa? Al-Amin. Sidin. Sifat sidin apa? Sidin siddiq, sifat sidin. Ayo, itu sifatnya Rasulullah. Imbah itu apa? Siddiq, amanah pulang sidin. Limbah itu apa pulang sifat sidin? Tabligh. Apa pulang sidin? Fatonah sifat sidin. Kada ada keraguan untuk dijadikan contoh nang baik tu, dan Allah surang nang mamadahakan. Itu contoh nang baik sudah, ya Rasulullah. Jadi apa nang di luar daripada sidin, kena dulu. Jadi kita mamadahakan seolah-olah lebih pintar pada Allah dan Rasulullah. Daripada pemikiranku, jar sidin, terhadap ayat ini, maka timbul satu keyakinan dalam hatiku bahwa Al-Quran itu adalah benar, jar ulama. Dan nafsu itu mesti dimusuhi. Lalu aku pun menjadikan sebagai musuh dan aku berjuang untuk menantangnya. Dan aku tidak memanjakannya sehingga ia tunduk kepadaku dan ia merasa puas hati, dan ia merasa kuasa hati dengan tugasnya untuk taat dan beribadah akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, jar sidin, nafsu nang kada baik itu aku berjuang. Jadi jalannya apa pulang solusinya? Kita karasi, kita berjuang melawannya. Jangan diumpati tarus, jangan iih tarus. Nya nafsu tu bakawannya lawan syaitan nang kada baik ini. Nah, jadi cara menyelamatakannya napa? Kita lawan. Kada kawa kita melawan, ayu nang lain mendangani. Ya tadi tu pang, jangan. Ujar nang kawan, aku ni bisa tacabur. Jar kawan, bacabur ja sudah. Jadi ujar nang laki, aku ni bisa tacabur sako. Ujar nang bini, bacabur ha abahnya ai. Bagus bacabur pada kada. Nah, inya. Nang kaya apa handak bagusnya? Paidah nang katiga, jar sidin, aku maambil paidah nang katiga. Sesungguhnya aku melihat setiap orang itu berusaha untuk menghimpunkan harta benda dunianya, dunia ini sebanyak-banyaknya. Jadi di sini aku melihat kada sedikit manusia ini mengumpulkan harta. Dikumpulakannya harta benda nih, dikumpulakannya harta nih. Mengumpulakan harta sebanyak-banyaknya. Mengumpulakan harta nih sebanyak-banyaknya. Jar sidin, aku melihat sebanyak-banyaknya harta dikumpulakannya. Kada sedikit aku melihat nini. Melihat orang mengumpulakan harta nih. Dikumpulakan jar sidin sebanyak-banyaknya. Ada nang baburukan sudah, ada nang bakulat, macam-macam disimpan sebanyak-banyaknya. Itu aku melihat, jar sidin. Nah, kemudian sidin lalu aku menahannya dan tidak mau mendermakannya. Nah, limbah mengumpulakan harta itu pulang, Oma datang pulang Ablasa nih ta. Siapa Ablasa? Nang enggan nih tah. Nang kada handak menyuruh baik tah. Kada handak menyuruh baik. Beapa inya? Menangati. Setan ini menangati. Menangati apa? Menangati jangan dikaluarakan. Jangan hakun ikam mengeluarakannya. Wah, disimpan behimat. Ditahan behimat. Harta ini tadi kada mau inya mengeluarakan. Siapa nang manahannya? Siapa? Nafsu. Karena inya kada beisi sifat qanaah. Dipikirakannya bila dikeluarakan rugi. Habis. Kira-kira belajar ai jua. Sudah tuhuk belajar, tapi kada maasi. Padahal napa? Bila dikeluarakan tu beranak inya. Beranak sebujurnya bila dikeluarakan beranak. Artinya berkembang. Inya ini taumpat nafsu. Taumpat nafsunya, ujar iblis pulang, jangan dikeluarakan. Ini wahai guru ai, ulun tuhuk dah melihat nang ini, nang urang mengumpulakan nang ini. Bahkan sampai mati ditahannya behimat aja. Sampai mati ditahannya behimat aja, mangaluarakan kada. Disimpannya behimat. Disimpannya behimat. Lalu alasannya apa? Bujur aja. Kita banyak mengambil harta itu untuk siapa? Anak kita, supaya jangan jadi pengemis dan bisa inya untuk beribadah. Bujur. Amun belabihan behimat pang kaya apa? Menahannya itu tahan behimat. Sedekahnya kadada jua. Kadada sama sekali. Ditahannya behimat. Habis-habisan inya menahan. Padahal nang menyuruh menahan tu siapa? Iblis. Nah, menyuruh menahan. Jangan keluarakan. Sayang. Disayanginya behimat. Ulun sidin mendangarakan apa, maingat firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqin. Ulama menafsirakan dalam kitab ini, apa nang di sisimu akan habis dan pahala nang ada di sisi Allah itu ada kekal. Nah, ulun teingat bahwasanya apa nang ikam simpan itu berupa harta nang banyak itu tadi ikam habis. Habis itu ada dua. Bila kada kita meninggalakannya, dengan cara apa? Mati. Bila kita kada meninggalakannya dengan cara mati, atau harta nang meninggalakan kita. Jadi harta ini bila inya kada meninggalakan sorang, sorang meninggalakan inya. Karena kita harus berpisah darinya. Harus itu, kada boleh. Jadi kesesakitan hati tadi. Ada aku bawa tu pang, jelasan mati aku bawa sudah. Pander, mbah meninggal bedaya lah. Dibulak-balik urang gin jasad kada bedaya jua. Jadi ujar nang hidup, pacul tuh, kertasnya tuh, pacul, pacul. Ya. Padahal tadi apa? Lading di pinggang aja. Kada, aku kada belapas, ku mati, ku bawa tu pang sudah. Limbah meninggal, napa kada ada dayanya? Jaka kawa gigi amas nang begigi nitu, apa, nang besilak nitu pacul urang, tahu lah. Tu jar urang pacul berataan, pacul, pacul. Galangnya pacul jar urang. Samuaan dipacul. Harus bapisah. Kada boleh tabawa. Nah, ini Allah nang menyatakan. Kada percaya kah lawan Allah nang menyatakan. Lalu jar sidin, aku pun terus suka mengorbanakan apa jua nang aku dapatkan dari harta benda dunia. Artinya kada dihabisakan, kada. Ada perhitungannya, ada pembagiannya. Nah, kita kada bapendapatnya kaya apa. Mati hidup menahan. Aku ni jar meninggali anak bini. Padahal gasan anak bini sudah labihan, sedangkan kita meyakini toh, memang jadi segi ilmu syar'i, syariat, bagus kita meninggali anak keluarga itu duit harta bagus supaya gasan beribadah, supaya jangan jadi pengemis, bujur. Tapi nang ditinggalakan sudah berlabih-labihan sudah. Apa-apanya sudah, makanya apa nang paling baik gasan meninggali anak bini? Ilmu nang bagus. Kenapa? Andai kata Allah menghabisakan rezekinya jua, disimpan Allah, inya bisa jadi sabar, bisa mencari nang halal, menjauhi daripada nang haram. Ilmu dulu. Kaya Nabiullah Musa alaihi salam. Padahal kita maanggap nih, kaya apa jar kena anak biniku, jar siapa memberi makannya. Nang itu ja gin, lo hukum tauhid nih kita syirik sudah. Jangankan anak bini, kita aja makan Allah nang maatur. Kahaharatan kita ini. Kita ini kesesombongan. Nah, lalu jar sidin, supaya harta benda itu menjadi pahala, lalu aku bagiakan di kalangan fakir dan miskin. Aku bagiakan jar sidin. Lihat situ lah, lalu aku pun terus suka mengorbankan apa jua nang aku dapat dari harta benda dunia. Dan aku suka membagiakannya di kalangan fakir dan miskin. Jangan membagi itu wadah nang sugih-sugih. Dalam jakat tu lihati jua, golongan delapan lah. Nang pertama fakir, nang kedua miskin, nang di atas han mualaf, sabilillah, golong-golongannya nintu nang dapat bantuan tadi. Ini nang dapat bantuan nang sugih. Cocok nang sugih ini jua, jaka kawa gasan inya jua berataan imbah dapat handak pembagian, malagak pina nang asalnya bakendaraan basapeda turun, kisah supaya dipandang susah tadi. Tapi limbahnya begaya kalah nang sugih. Dipadahakan susah kada hakun, huh, ikam susah lah aku ni jar. Tapi limbahnya pembagian, uma badulu, haraya nang susahnya, kada handak meminta. Supan aku jar nang susah, berarti nang susah ni tadi bisi sifat qanaah. Inya bersyukur lawan Allah, nang sugih ni tadi pang limbah hibak bakul, hibak sudah membuat nih, diandak pulang ka higa. Kayaannya apa? Tapih gasan wadahnya. Saking bapada susahnya tadi. Ma ketek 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 bulik. Tiga aku dapat jar tiga karung baras. Oh jar nang susah, bantas ja situ ya. Anehnya. Jadi nang tukang bagi lawan nang seminta ni sama kelakuan. Sama. Bapadah inya susah. Urang bapadah susah sebenarnya kan bukan apa-apa. Oh, sakalinya ada untingan. Jadi nang dibagiakan sidin apa? Fakir, miskin. Dilihat bujur-bujur urang nang dapat, nang dijulung itu, itu urang-urangnya nang dijulungi. Jadi kita ni banyak luput dalam hal membagi ini, banyak luput. Ada jua nang luput membagi jakat pulang. Bejakat. Limbah itu lalu besaruan. Banyak kita nih. Anu, limbah isya kena aja lah besaruan ke rumah. Aku handak menyelamati jakat, baruhan dulu makanan. Limbah itu bulikan, dijulungnya amplop. Nah, jar bebagi, aku ni aku jakatku nah, aku bebagi. Nang datang di situ ada nang sugih jua, ada nang haji-haji jua, nang cukup jua. Bujur lah itu caranya. Ini bisa aja orangnya tuhuk tulak ke pengajian, tuhuk. Tuhuk belajar. Nang mana ilmunya ini? Membagi jakat besaruan, nang datang itu tadi ada nang sugih. Ayo. Lah ada nang cukup jua. Sama pembagiannya. Belajar rukunnya apa, syaratnya apa, nang berhak tu mana-mana, makanya belajar. Tapi salah dipadahakan apa, sudah aturannya, jar pulang. Aturan siapa? Ada nih membagi jakat, nah, siapa nang hadir di situ dapat berataan. Ikam jar pada turun malam tadi daging sudah, daging. Nang kada makan daging ayam kampung, tahulah. Limbahnya pulang jakat pulang disangui. Siapa? Tuh bejakat. Kada sah jakatnya. Ada syaratnya dalam hal membagi. Kada mudah-mudah. Ini terjadi kita nih. Ada. Kada boleh. Bukan itu jalannya. Karena nang datang itu uma ada nang sugih. Senunuhan kada bisi apa-apa, beharta aja. Pokoknya kada ada golongan fakir, kada golongan miskin, kada mualaf, kada sabilillah, kada jua. Kada ada golongannya di situ, kada ada. Nang golongan delapan tu kada ada. Tatap dijulung jua amplopnya. Kanapa? Kada nyaman jar. Hah? Cucuk jua nang menerima nini. Nang menerima nini tadi, maka surang tu cukup aja sudah hidup. Wah, urang mambagi. Muha batap dah. Oh, ya. Nah, badahulu sudah. Handak kada dijulung, salah. Jadi ujar nang mambagi, ngalih kena jar papadaan. Jadi papadaan ini rupanya jadi syarat. Hati-hati, kada boleh. Itu nah, kita itu nah merusak ibadah kita sudah. Karena apa nang diperintah Allah itu ibadah. Jadi ibadah kita tuh rusak sudah di situ. Dalam hal apa? Dalam hal membagi zakat. Diberi Allah sudah baik. Mungkin nih pulang lah, nih mungkin. Mungkin harta nang dijakatakannya jadi cukup tuh mungkin banyak kada halalnya jua saku. Banyak kada halalnya jua saku, maka kada dapat petunjuk cara membaginya tuh. Kira-kira tuh takumpul ai, tapi pang duit marina ngini dihanggusnya jua ya lah. Duit marina nang ini, kula nang ini dihanggusnya, duit anak siapa, ada hangkupnya tarus, kumpul-kumpulakan cukup bejakat. Nya bejakat tuh kan bila kawa nukar 90 gram amas, kan kaya itu hasilnya nih. Amas 99 berapa harga tahun itu? Nang saat itu, nah kawa menukar amas apa 90 gram, masuklah jakat. Dalam tahun itu deh. Rupanya nang duit nang takumpul nitu kikira tuh ya habang hirang jua hasilnya. Makanya nang dibagiakan tuh kaka itu jua luputnya. Bilanya bagus saja, bagus tuh jadinya. Karena setiap nang bagus tuh bagus jua hasilnya. Bagus. Jelas lah. Sudah engken-engken hidup, senuhan bejakat, sakalinya papadaannya jadi julungnya. Nang sugih-sugih ham pulang. Cocok jua nang ini datang tuh bilang marma jua. Ada nang dapat ampat amplopnya, mangaramput pulang nang dapat ini. Anu gasan anu ku pulang, sakalinya gasannya jua ai pulang. Jadi sama nang ini tadi mendusta, ini mangaramput tong. Kira-kira tuh ada ai sakulah di zaman ini lah. Kira-kira. Nah, kira-kira. Mudahan ja pang kadada kaya itu. Tapi ada rasanya. Ada. Faidah nang kaampat pulang. Ujar sidin, sesungguhnya aku melihat sebagian daripada makhluk ini ada nang menyangka bahwa kemuliaan dan keagungan itu adalah terletak pada banyaknya kaum atau kawan atau sahabat atau pengikut. Jadi kita baanggapan banyak, bila banyak, oh banyak banar nang hadir ni ja lah. Dikit lah tuh, sampai hibak, sampai ke halaman hibak tuh. Nah, mulia belum tantu lagi, tahulah. Nya bisa aja munting makanannya, paham lah. Bisa aja munting makanannya. Hibak nang datangan tuh tahulah. Kada sedikitan nang datang tuh nah. Kada sedikitan, lain pang nang datang ini lo. Jadi artinya apa? Ujar sidin, aku melihat Sini, pian, sini, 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 sini. Waalaikumsalam. Sini, pian. Sini, pian. Sini, sini. Sini. Sini, Bib. Sebentar sudah semat lah. Nggih. Ini sambung. Nggih. Jadi ujar sidin, aku melihat, gan mana tadi? Urang menyangka matang-matang banyak pangikut, banyak kaum, banyak nang, wah, kelompoknya banyak banar, agung kisahnya. Arti agung tu napa? Terhormat jar lah. Kada sebenarnya. Kada. Bukan itu. Lalu jar sidin, ia tertipu dengan cara berpikiran itu. Jadi bila berpikiran kaya itu, tertipu kita. Banyak banar ja urang. Nah, tertipu jar sidin. Dan ada pula sebagian dari mereka nang menyangka bahwa kemuliaan dan keagungan itu terletak pada banyaknya harta benda dan anak buah. Oh, siapa aja mun kada menghormatinya, rugi kita. Urang-urang sugih, maka lo kepala-kepala pulang. Urang sugih, bungul mana kita kada maumpatinya. Bungul. Padahal nang bungul tu surang nang bungul. Urang sugih. Kada kawa pang dilawan. Tu anak buahnya aja banyak. Lihat ya. Nah, banyaknya kaya itu. Matang apa, baharta banyak tadi. Nah, makanya tadi. Karena mungkin kada takaji sifat qanaah. Bahkan kada urang awam aja, nang bailmu kana jua. Rupanya napa? sifat qanaah kada masuk. Padahal ilmu itu lebih tinggi, kesugihan ilmu itu lebih tinggi dari harta dunia. Nah, nang ilmu pun kana jua. Akhirnya napa? Tunduk lawan nang baharta. Nang baharta nang maaturnya. Nang baharta nya tepandang di situ. Tepandang di situnya. Lalu ia merasa sombong dengan nang demikian itu, limbahnya merasa baharta, sombong inya. Padahal nang sombong tu lah lawan harta nih nih. Coba pikirakan kayak ini aja nah, kada usah ngalih-ngalih. Kita nih misalnya baharta. Hanyar tangah dua buah bisi kendaraan. Paham lah tangah dua buah? Sebuting baik, sebuting rusak. Itu tangah dua buah. Kayak Habib hanyar bisi tiga unjun ya. Empat. Empat. Cakah bersudah. Nah, hanya tangah dua buah bisi kendaraan, Bib. Sebuting baik, sebuah rusak. Itu satu buah setengah ngarannya. Sombongnya minta ampun. Jaka dipikirakan apa? Ada orang nang bisi tiga kendaraan kada cakah kada. Oh, ada jua sudah bisi tiga kendaraannya, ada tambah pulang kelotok setengah, napa? Jabuk. Cukup. Bakapang pulang. Mesinnya terus rusak aja, bahan uli aja. Cakah pulang, Bib. Sombong pulang. Padahal napa? Ada orang bisi kapal nang ganal. Kada sombong kada. Beganal-beganal, ada pulang mobil, bisi sebuah, orang ampat bisi, kada sombong kada. Jadi ujar nang baatas-atas pulang, aku tu pang bisi helikopter kada abut kada. Jadi ujar nang bisi pesawat, aku dua buah pesawat nang kada terpakai kada sombong kada. Bepadah jua kada sombong, belah sombong sudah nih. Bepadah kada sombong tu sombong sudah. Kada pang aku sombong jar. Belah sombong sudah. Sombong sudah. Bepadah nih, bebarang aja kalimatnya barang. Kalimatnya barang kada sombong tadi kalimatnya. Jadi ujar Allah, barataan ini ampunku. Hah? Ampunku barataan nih. Nang kaya bukan kaya, maha. Nang maha kaya tu aku. Semua ini ampunku. Oh, gasan di dunia aja bandingan. Kada apa-apanya lawan ada lain keluarga kita ada daerah Mesir. Tapi alhamdulillah kita kada bakeluarga. Siapa ngarannya? Kira-kira ulun Ijul bakeluarga sako. Karun. Karun tu kaya apa sugihnya, Jul? Ini menurut riwayat, bakeluarga lagi kira lah. Kada kalo. Menurut riwayat, Karun itu berapa unta, Bib, membawakan kunci gudang atau? Nah, ratusan unta membawa kunci gudangnya aja. Ayo, Karun. Apa gudangnya? Ayo gudangnya apa? Ini kuncinya aja, Jul. Lain gudang banih. Lain gudang banih, lain amas di situ, perak, harta. Ringan buat Allah. Ringan buat Allah. Membaliknya apa? Karena Karun sombong. Sombong Karun. Nah, ujar ulama, wahai guru, ulun menghimpunakan dari banyaknya harta itu, akhirnya ulun merasa sombong dengan nang demikian itu. Tapi kita jangan jua mun kaya itu, ya Allah, ulun besusah aja, jangan sombong, salah jua pulang. Kita disuruh minta supaya apa? Nyaman beribadah. Cukup. Jadi kada merasa kekurangan lagi kita beapa-apa. Amun handak maumpati Rasulullah, luput lagi itu kita. Napa? Ujar Rasulullah, napa? Jadiakan miskin. Lah kumpulakan bersama orang miskin. Matiakan bersama orang miskin. Lain. Rasulullah tu lain maksud, lain pahamnya itu. Kita kada kawa maumpati itu, berujungnya miskin, Jul. Handak Ijul sumbahyang kena ke masigit, sandal kada beisi. Menyumpah jua akhirnya. Napa? Jadi kita minta aja. Minta supaya apa? Gasan modal kita beribadah kepada Allah. Nah, bahkan ada pula jar sidin yang menyangka bahwa kemuliaan dan keagungan itu dari kemampuan merampas hak orang lain. Banyak di kita nih saat ini nih. Artinya bila kawa maambil hak urang, hebat pang sudah. Ada aja nang kawa maambil anu tu, nah, aku tu pang sudah, mana kawa. Padahal nang diambil ni hak urang. Hati-hatilah. Bekisah pulang lawan urang. Urang minimal bila bebuat salah tu jangan bangga barang. Menyasal nang bujurnya. Menangis kapan perlu. Ini kada limbah bebuat salah. Hak urang pulang nang diambil. Bekisah pulang. Handak tahu lawan aku, jar. Handak tahu lawan aku. Siapa nang kawa maambilnya? Namanya aku maambilnya, jar. Habis. Adalah wani bakutik. Wah. Pulang bakisah pulang gilai. Lawan nang salah nih bakisah am pulang. Bika maampas apa maambil hak urang dan menzalimi mereka serta menumpahkan darah mereka. Siapa wani menempeleng si anu tu pada aku. Pulang merasa harap tadi. Dan ada juga nang menyangka bahwa kemuliaan dan keagungan itu dari sebab banyak membuang-buang harta dan melakukan perbuatan mubazir, keterlaluan dalam berbelanja. Artinya apa pulang? Wah, bangga. Barang apa sudah apa membuang-buang harta. Bangga tadi. Sanggup, wah, aku tu pang sudah. Ya, kisah ada kisah kalau tah. Kayak orang luar negeri jua lawan orang negara ya lah. Orang luar negeri, wah, pang membuang HP ya lah. Orang Jepang membuang HP ke banyu. Kenapa, jar orang negara? Bah, kalau kami di Jepang, jar orang Jepang, nyaman aja beulah HP ini. Oh, jar orang negara, ambilnya anak, timbainya ke banyu. Kenapa, jar orang negeri? Bah, kami di Kelotok gin kawa beulah anak, jar. Jadi menangis orang Jepang, apa orang negara wani membuang anak di. Nah, lain. Kenapa? Ingatlah pas apa firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Hujurat lah, ayat 13. Bismillahirrahmanirrahim. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang nang paling mulia jar Allah, ini jar Allah. Jar kita lagi kada. Di sisi aku jar Allah ialah orang nang paling tinggi takwanya. Takwa itu takutnya. Takut melanggar hukum Allah, takut melanggar hukum Rasulullah. Takutan bila kada menggawi hukum apa nang diperintah Allah, takutan bila kada menggawi apa nang diperintah oleh Rasulullah. Itu orang nang takwa. Karena apa, atiullaha wa atir rasul. Taat lawan Allah aja kah kada cukup. Amun kada taat lawan Rasulullah. Dua-duanya. Oh, aku ilmunya kadada dari Allah, dari Rasulullah, ada di ijma. Bila datang ijma ulama, ulama nang sahih lah. Jangan ulama nang zaman ini banyak nih, hati-hati. Hati-hati kita. Bilanya bujur dari ulama, itu dari Rasulullah jua dari Allah. Termasuk ini Imam Ghazali rahimahullahu taala. Maka aku pun memilih jalan takwa, jar sidin, untuk mendapat kemuliaan, dan aku yakin dengan sepenuh hati bahwa apa nang disebutkan dalam Al-Quran itu benar, dan sangka-sangkaan mereka nang saya sebutkan tadi semua adalah batil dan palsu belaka. Apa itu nang batil jadi nang palsu? Kukira mengumpulkan harta sidin nyaman, kada sekalinya. Kukira banyak pengikut nang ini tu bagus, kada sekalinya. Aku kira jar sidin si anu tu kawa maambil hak urang tu jagau, kada sekalinya. Samuaan itu jar sidin batantangan dengan apa nang dari Allah dan Rasulullah. Itu ja dulu malam inilah. Mudah-mudahan kita ini dijadiakan sebagai urang nang manunaiakan tugas atas perintah Rasulullah. Karena kewajiban kita menuntut, baik nang belajar maupun nang membaca. Karena menuntut ilmu dan muta'ah itu sama dalam hukumnya, sama aja. Jadi mudah-mudahan Allah catat dalam catatan malaikat nang hadir di sini, disampaiakannya ke Allah, dihimpunakan kita dalam orang-orang nang baibadah, dan dicatat jua sebagai orang-orang nang cinta kepada Rasulullah. Mudah-mudahan kita diselamatakan Allah bibarkati habibuna Sayyidina Muhammad. Kita sakratul maut selamat, masuk dalam kubur selamat, di hadapan Allah, pengadilan Allah Ta'ala pun selamat, sehingga selamat jua kada orang tua kita berataan. Mudah-mudahan selamat berataan guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah selamatakan bibarakati habibuna Sayyidina Muhammad, umat-umatnya Rasulullah berataan. Mudah-mudahan nang bermaksiat diberi Allah kekuatan untuk menjauhinya. Mudah-mudahan nang taat lawan Allah dan Rasul diberi Allah kekuatan untuk selalu taat dan apa kebaikannya sampai ini akhir hayat berataan. Minta maaf, minta rela dunia akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung, kita minta apa, kita mendengar sama-sama ilmu daripada Rasulullah, daripada zuriat Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bagaimana, Guru? Rasa bamik pang? Nyalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amma ba'du. Yang sama-sama kita muliakan, sahibul majalis, wa rais majalis, wa muayyidul majalis, Ustadzuna Hasan, muallimuna wa muassisuna ala hadzal majlis, Babul Hasan. Semoga Allah Ta'ala jadikan ahlu majalis beserta ampun majalis, Allah limpahkan kemanfaatan. Koler lah berataan nih. Sikung dua ja mengaminakan. Ulun ulangilah. Nggih. Semoga ahlu majalis lawan ampunnya Allah beriakan manfaat. Allah beriakan barkah. Allah beriakan ketenangan di dalam hati. Serta Allah Ta'ala berikan istiqamah di dalam menuntut ilmu Allah. Amin ya rabbal alamin. Beserta para orang-orang tuha kita yang wajahnya sudah tidak asing lagi di dunia perkancahan majelis Babul Hasan. Semoga orang tuha kita yang ada di muka, di belakang, yang di higa, baik yang laki maupun yang perempuan, yang hadir maupun yang tidak hadir, yang sehat lawan yang garing, yang supan sama yang takutan hadir majelis, Allah beriakan pula kemanfaatan yang Allah limpahkan dalam majelis ini. Amin ya rabbal alamin. Beserta para pemuda-pemuda yang hanya malam Senin saja bungasnya, malam lain kada, karena malam Senin ini inya seberataan taklim. Karena malam Senin ini apabila pemuda hadir majelis, maka dari dunia sampai di keharibaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awak lawan hatinya menyala, abangku. Menyala. Ilah, bersinar. Bersih, bersinar. Karena apa? Di ini malam sebagian kecil umatku sedang mengambil alih perhatian Nabi. Di saat ini inya mengambil ilmu aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka wajah lawan hatinya menyala, bersinar, walaupun hakikatnya, dohirnya masih hirang aja. Hakikatnya terang, hakikatnya menyala, hakikatnya bersinar. Walaupun satu kali 12 jam inya behumaan, ada yang meunjun dan lain sebagainya, ya. Akan tetapi inya menyisakan waktu 2 sampai 3 jam satu kali dalam 7 hari, mengambil lawan menuntut ilmu Allah di majelis ini. Maka tiadalah nikmat yang paling agung selain nikmat itu. Ya. Saya ulangi kembali, maka tiadalah nikmat yang paling agung satu kali dalam seumur hidup, melainkan nikmat berada di dalam majelis ilmu. Karena di luar majelis ilmu tidak akan ada yang namanya kenikmatan. Yang ada pandiran palsu belaka. Yang ada pandiran-pandiran yang tidak baisi manfaat. Yang ada pandiran-pandiran yang apabila terdengar lawan telinga kita membuat sakit kita punya hati. Maka bisa kita pastikan di majlis seperti ini adalah majlis yang tiada duanya. Sebagaimana Al-Imamun Al-Haddad mengatakan, apabila Allah Ta'ala tampakkan apa yang berkucuran, apa yang dilimpahkan oleh Allah di dalam majelis-majelis ilmu, maka seberataan manusia yang berakal rela saling panah-memanah, saling baku hantam, saling bunuh-membunuh, rela menumpahkan darah hanya untuk berebut apa yang sudah Allah tumpahkan dalam majelis. Itu kalau Allah tampakkan, perlihatakan. Tapi Allah Ta'ala menjadikan apa-apa yang Allah Ta'ala turunkan dalam majelis ilmu lawan majelis zikir, itu Allah sembunyiakan. Hanya orang-orang yang Allah Ta'ala pilih untuk hadir dalam majlis seperti ini. Berarti jikalau Allah Ta'ala sudah pilih, maka itu sebaik-baik pilihan. Terus apa yang harus kita gunakan dalam pilihan yang Allah Ta'ala sudah pilih? Maka dengan menggunakan sebaik-baiknya dari waktu yang sudah diberikan sama Allah. Ulama-ulama terdahulu, dari mulai inya baligh, dari mulai inya diberikan hidayah, suka hadir, suka tampil dalam majelis ilmu, mula dari itu pulalah ia menggunakan satu waktu, satu ruangan. Apa ruangan itu? Yaitu ruangan niat. Ruangan niat. Jadi ruangan niat itu ia isi kamar-kamar, ia isi lemari-lemari yang kosong dalam bentuk niat. Niatnya itu berupa panjatan harapan sama Allah. Inya jikalau hadir majelis ilmu, sebelum keluar dari rumah, ia bersihakan dahulu dohirnya dengan mandi. Sebelum dia mandi itu, ketika dia mengkucurkan badannya, ia mulai berniat sama Allah. Ya Allah, aku niat mandi sekaligus membersihkan aku punya awak guna menghadiri majelis ilmu. Bersihakan pula batiniah aku ketika aku membersihkan lahiriah aku, ya Allah. Terus ketika ia sudah bersih awaknya, ia pergunakan baju yang baik lawan taharat lawan terbaik. Ketika ia mengenakan, ia kada melupakan niat pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Aku memakai baju niat untuk menutupi aku punya aurat, lawan berhias untuk menghadiri tempat yang paling indah. Semoga engkau menutupi dosa lawan aibku, lawan auratku, ya Allah, dunia maupun akhirat. Ia memakai minyak harum wewangian, inya bercelak. Inya bercelak. Karena apa? Ia ingin mengambil sesuatu yang indah dengan memperindah diri. Makanya orang-orang bahari itu mendapatkan ilmu secuil dengan cara yang paling bagus. Makanya secuil ilmu orang bahari segudang orang baharu ilmunya. Karena ia mengambil dengan cara yang baik. Lalu ketika ia keluar dari rumah, ia baca doa sama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah amantu billah. Tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, aku beriman kepada Engkau, ya Allah. Dan aku serahkan semua apa yang aku miliki dan apa yang Engkau beriakan, ya Allah. Wala haula, dan tiadalah sedikit pun di dalam aku punya diri kekuatan maupun upaya, ya Allah, melainkan atas izin Engkau, ya Allah. Keluar inya sembari berniat, ya Allah, aku niat ingin menuntut ilmu. Ya Allah, aku niat menghilangkan kebungolan dalam aku punya diri. Ya Allah, aku menuntut ilmu biar hatiku lawan mukaku bercahaya dari dunia sampai akhirat. Ya Allah, aku berniat menuntut ilmu, ya Allah, agar Engkau bebasakan aku punya orang tua dari siksa kubur, siksa dunia, siksa akhirat, ya Allah. Ya Allah, aku ingin menuntut ilmu agar Engkau memberiakan jalan keluar bagi aku punya kehidupan. Ya Allah, aku ingin menuntut ilmu agar aku terang aku punya hati. Ya Allah, aku ingin menuntut ilmu agar aku parak lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, aku ingin nuntut ilmu, ya Allah, agar Engkau reda dengan aku siang lawan malam, ya Allah. Ya Allah, aku ingin nuntut ilmu, ya Allah, agar aku punya dosa, salah, baik kecil maupun besar, ya Allah, Engkau maafkan. Ya Allah, aku memakai selendang Engkau, ya Allah, yang namanya ilmu, agar Engkau tidak memandang murka lawan sarik kepada aku, kepada kekawanan aku, tetangga aku, kuitan aku, ya Allah. Ya Allah, berkah majelis ilmu, ya Allah, istiqomahkan aku, ya Allah. Inya lawan pikiran dengan hati berpandiran sama Allah Ta'ala sebelum mengambil ilmunya Allah. Berarti dia sudah ilmu sebelum berilmu. Makanya orang dahulu harap banar lawan Allah, lawan Rasulullah. Pandirannya enak, muhanya enak, duduknya aja enak, muhanya enak. Kayak muha ulun nih, nah. Ya, nya kena besok sebelum pian tulak ke majelis taklim, bekaca dahulu. Lihati muha pian, sudah enak lah muha ulun nih. Ya lah, inggih. Sertaakan wudu, amalakan pang. Rasaakan pang seperti orang dahulu merasakan mengambil ilmu Allah. Bersihkan muka, bersihkan badan, bersihkan baju. Perbanyak niat. Sebab orang yang banyak niat itu adalah orang yang akan dipastikan sama Allah Ta'ala satu huruf bagaikan mendapatkan 1000 banih. 1000 banih. Lain sabalek lagi. 1000 banih. Sabalek itu cuma 20 kilo ya kalo. Ya lah. Nih, pian dapat 100 balek. Ih, 100 balek pian sudah dapat sebelum pian menuntut ilmu. Itu pang baharu lawan bahari keadaan. Makanya menuntut ilmu itu bujur-bujur memperhatiakan hati lawan tata cara mengambil ilmu. Sebab salah tata cara mengambil ilmu, salah pulang kita beramal. Salah pulang kita beribadat sama Allah Ta'ala. itu adalah hal yang pasti. Banyak orang yang sugih ketika sudah tuntung keluar dari majelis ilmu. Berapa banyak orang yang bertuah hidupnya hanya karena banyak ia punya niat. Berapa banyak orang yang bisi keberkahan dalam dunia hanya karena inya pandai berhias di depan ilmunya Allah. Makanya orang dahulu hartanya banyak, bininya banyak, ya kalau rumahnya banyak. Iih, lawan orang-orang yang di higa depan, kiri, kanan, belakang makmur. Apa itu? Karena satu dua huruf niat yang pernah dia lontarkan dan dia ucapkan sewaktu dia menuntut ilmu. Berapa banyak orang tua lawan orang-orang yang sudah meninggal dunia berkah majelis taklim dan berkah orang yang suka banyak dia punya niat, Allah Ta'ala hapuskan lawan perai akan siksa kuburnya. Makanya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ui, As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, ialah suatu ketika pernah melewati pekuburan yang ada di Makkah Al-Mukarramah. Karena As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki ini, rahimahullah, ya, beliau adalah salah satu seorang mujaddidul Islam. Apa itu mujaddidul Islam? Adalah salah satu manusia yang Allah Ta'ala pilih menjadi pembaharu Islam. Semua rujukan orang-orang yang berilmu ke beliau. Semua permintaan nasihat ke beliau. Bahkan orang yang paling terbesar sanad ilmunya yang diambali oleh seberataan orang-orang yang bisi ilmu. Karena apa? Karena bujur inya mengambil ilmu selagi muda. Kadida pang orang yang menanam banih yang buruk adalah di lupak nih. Orang menanam banih buruk yang ada ditimbai ke banyu. Yalah, kadida. Karena apa? Karena apabila banih buruk itu ditanam, maka hasilnya juga akan buruk. Makan tempat. Iya, kalau bisi 10 kapling, amun sakapling aja kaya apa? Ih, kaya itu pang. Surah, surah gambaran. Nah, Abuya Maliki ini pernah berkata kepada dia punya murid, Allah yarham Al Habib Thohir Al-Kaf. Banyak para talamid penuntut ilmu yang datang dari Indonesia mengambil ilmu kepada As-Sayyid Muhammad Al-Maliki. Suatu ketika beliau berkata dan bercerita kepada Al-Habib Thohir. Tentang apa yang dia ceritakan? Tentang sarairul majalis. Apa itu sarair majalis? Rahasia di dalam majelis ilmu. Paling halusnya faedah rahasia dalam majelis ilmu adalah pembersih dari dosa. Pembersih dari dosa. Apakah selain majelis ilmu dosa bisa dihapus? Bisa, dengan membaca istighfar yang banyak. Mungkin kada bisa sehari, 2 hari, seminggu, sebulan, setahun, harus istiqomah mengucapkan istighfar. Lawaslah. Lawas, lawas lah. Karena apa? Menghadang. Menghadang Allah. Apabila Allah taruh dan terima istighfarnya, maka hidupnya Allah Ta'ala akan rubah. Lawasnya menghadang tu lo. Iih. Menghadang pin dua, setumatan aja. Paling lawas 10 hari. Kawa diunjuni. Amun menghadang ampunan Allah lah, lawas. Adakah cara yang paling setumat? Ada. Menghadiri majelis ilmu. Hadir aja pang. Apa kata Abuya Maliki? Ya Tohir. Di zaman Al-Habib Ali Al-Habsyi, itu pernah ada satu orang yang inya hanya sekali aja hadir di dalam majelis taklimnya Habib Ali ba'da zuhur. Habib Ali dahulu mengajari ilmu alat ba'da zuhur. Inya itu bukan sengaja hadir majelis, karena kauyuhan benaung inya ke dalam majelis Habib Ali. Itu kada sengaja, kada baisi niat. Iih, mungkin pakaiannya amun sekarang pakaian muhuma tu, iyalah. Iih, hadirinya. Buka setelah majelis Habib Ali. Tatkala seminggu menjelang taklim Habib Ali pulang, dia datangi majelis Habib Ali dan bepandir lawan Habib Ali. Habib Ali ketika melihat orang ini, Habib Ali tersenyum, ujar Abuya Maliki. Kenapa Habib Ali tersenyum? Karena Habib Ali sudah tahu. Apa jar Habib Ali? Menakoni orang yang mendatangi Habib Ali, "Ayyul hajat indakum ya waladi?" Apakah ada maksud lawan keinginan dari pian, wahai anakku? Jar orang yang mengelangi Habib Ali yang hanya sekali mendatangi majelis. Iih, Habib ai, ada. Sambil menangis inya bepandir lawan Habib Ali. Ia bertemu orang tuhanya di dalam mimpi, di dalam keadaan berpakaian full sutra lawan full perhiasan. Lain emas saja. Lain emas saja, banyak lagi yang jambrut, yang yakut, kayak utas ulun tu pang. Indah dilihatnya. Abahnya jua inya bepadah abah lawan mamanya, "Ih anakku, aku sudah dibebaskan oleh Allah Ta'ala dari azab kubur. Sekarang Allah Ta'ala gantikan ruangan dalam kubur ini menjadi raudhah min riyadil jannah." Terkejut anaknya. Karena abahnya bepandir, "Berkat engkau pernah mampir dengan tidak sengaja ke majelis Habib Ali." Gunakan akal pian dan gambarkan apa yang ulun pandirakan. Setelah itu, Habib Ali mengatakan, orang yang mendapatkan keberuntungan itu sudah terlebih dahulu berbanding engkau, ya waladi. Berarti orang-orang yang sebelumnya sudah hadir, jangankan orang tuanya, dirinya, anaknya, kuitannya, tetangganya, lawan orang sekampung, Allah Ta'ala sudah catat inya seberataan menjadi ahlul jannah. Apa itu? Penduduk surga. Berkat apa? Berkat apa yang Allah sudah beriakan lawan limpahakan ke dalam majlis. Maka majlis itu hanya orang pilihan pang yang hadir. Itu kesempatan ganal, maka bujur-bujur mengambil ilmunya. Jangan yang terkenal aja. Jauh-jauh didatangi sampai ke Banjar sana hanya karena muha sidin banyak di YouTube, banyak di IG, pandirannya lucu pang, baisi harta pang, baisi ilmu sidin. Bongol. Boh, bongol orang kaya itu. Bungul. Siapa yang mamadahi bungul? Aku padahi. Yalah. Sama aja ilmu isinya. Jadi seperti itu sarair majalis. Rahasia dalam itu hanya sedikit, paling sedikitnya mukaffarat anidz-dzunub. Allah hapusakan segala macam kesalahan. Nah, itu dalam kisah ini orang yang tidak sengaja. Bagaimana orang yang sengaja berniat ingin mengambil ilmu Allah, lawan ia sandingkan niat yang bagus ke dalam dia punya tujuan. Sekiranya apa yang Allah Ta'ala berikan. Makanya orang bahari itu kada pernah tuntung nuntut ilmu. Walaupun sudah bergelar kiai haji, yalah, walaupun sudah bergelar kiai haji, kada mau inya berpisah lawan majelis. Karena apa? Dia sudah tahu hakikat lawan rahasia majelis. Aku takut pang, karena ada ketakutan, khauf alallah, takut sama Allah, majelis sebelumnya kada diterima lawan Allah. Maka ia perbaharui pulang minggu depan. Oh, bisi kesempatan. Kada garing pang, ya lo. Banyak berpuasa, menghindari makanan yang haram, ya, yalah. Sampailah berkah tersebut ia dapatkan ke zuriat-zuriat yang akan datang. Itulah sarair majelis. Makanya majelis ilmu itu sering banar para ulama bahari mengharap sama Allah yang namanya istiqomah. Parat pang majelis ni. Iih, ada yang hadir karena supan ja. Ih, renak ulun nah. Ih, ulun pernah meminjam duit lawan sidin. Renak ulun kada hadir. Inggih. Kada apa-apa. Tapi orang yang bujur-bujur nanti kalian akan dapatkan. Noh, kayak apa pang? Ulun sudah beratusan kali hadir majelis, cuman kada pernah mendapatkan berkah majelis. Kayak apa tuh? Perhatiakan pang. Pian memulai menanam benih itu kayak apa? Bujurkah banihnya? Wadahnya bujurkah? Dipacul kadalah tanahnya? Seperti itu pang. Orang menanam banih itu menghadangnya berapa bulan? 4 bulan kalo. Baru hanyar katam. Itu hanya gasan perut. Paling lawasnya sebulan atau seminggu kita menggunakannya. Kayak apa lawan akhirat? Jadi perlu diperhatiakan. Belum lagi ilmunya apabila kita amalkan. Itu bagaikan satu huruf, apabila bujur-bujur kita mendapatkan, bagaikan mendapatkan 1000 benih yang sudah tertancap dalam kita punya hati. Memolesnya, membuatnya indah, menghiasnya kayak apa? Dengan khidmat. Bisi adab lawan khidmat kepada orang yang menjulungi ilmu tersebut. Ah, sudah pang, kada baik. Babul Hasan tuh Arab Melayu aja. Kita ke Martapura sana atau ke Banjar pang, bahasa Arab. Bujur pang. Ih, kada baik. Sana aja. Bongol. Yalah. Bahasa Arab, bahasa Melayu Arab. Isinya apa? Ilmu. Arab Melayu itu talkhis, hanya mempermudah buat kita belajar mengambil ilmu. Itu rumus ulama, ulama yang merumuskan Arab Melayu ni agar zuriat setelahnya mudah mengambil ilmu Allah. Bayangkan pang, umur kita 40 disuruh belajar ilmu nahu, kada bakal bisi ilmu nahu, yang ada utang ja. Iih, nah banyak aku belum ditanam. Iih, banyak ja pemikiran. Belum anaknya, belum bininya, belum bini ini itu deh. Ya, Pak? Makanya pikiran ulama terhadap umat baginda Nabi besar ini sungguh amat penting. Diulahkan oleh ulama bahari itu rumus agar orang sekarang, baik laki-laki maupun perempuan, mudah mengambil ilmu Nabi. Isinya juga ilmu. Yang bagus itu apa? Cara mengambilnya. Orang yang pakai tanggok lawan pakai ini ja tu beda pang kuliannya. Iyalah, orang yang menanam padi yang sekapleng lawan bisi 10 kapleng bisi beda pang. Iyalah, iyalah. Ih, kayak itu pang. Jadi di dalam hal seperti ini perlu bujur-bujur memperhatikan bagaimana cara mengambil ilmunya Allah. Budi'at minan nawa, dimulai dengan niat yang baik. Niat itu terletak di batin. Sudahkah banyak niatku? Terus dimulai dengan yang bersih, awak dibersihakan. Kayapa awak kada bersih, bos? Wih, bah. Bau undang rabun mah. Inya taklim kayapa? Bau undang peci biar. Kayapa? Bau bakut nah. Terus lagi, ya. Berharap sama Allah Ta'ala hal yang baik diambil dengan cara yang baik. Sebab dalam ilmu Allah itu ada dua hal. Apa dua hal itu? Larangan lawan perintah. Larangan lawan perintah inilah yang harus kita tuntut agar hidup kita bujur-bujur beparak lawan Rasulullah. Ilmu itu sebagai KTP kita yang akan bersinar apabila di padang mahsyar nanti. Itulah menjadi alamat buat kita dikenali lawan Rasulullah. Oh, lain pang, lain ilmu, salawat aja. Inggih salawat pian. Mun kada bisi ilmu, kada kawa pang besalawat. Sekadar umpatan aja. Yalah, berselawat dengan ilmu. Makanya ilmu itu sangat penting. Makanya jar Nabi, hadis yang pertama yang diutarakan oleh Rasulullah, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat." Kenapa menjadi faridah, sebuah kewajiban? Karena tidak ada yang pernah berhasil dalam dunia ini melainkan hanya ilmu. Itulah yang abadi, yang lainnya fana, akan hancur, akan hancur. Apa aja tuh akan hancur. Mungkin apa yang sudah ulun pandiri di malam ini menjadi keberkatan, kemanfaatan buat diri ulun pribadi dan buat antum-antum semua seberataan. Semoga barokah rahasia majelis ilmu kulihan banyak. Amin ya rabbal alamin. Yalah, Sebagaimana orang-orang bahari mendapatkan rahasia majelis ilmu, berharap sama Allah Ta'ala, itu tidak terputus, kita pun mendapatkannya, sehingga diri kita, istri, anak-anak kita, tetangga, sahabat, baik yang membenci lawan mencintai, inya seberataan mendapat akan aman ya Rabbal Alamin, barokah majelis ilmu. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi tariqatihim, wa mu'afati minal fitani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummiyil habibil aliyil qadril azimil jah, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa hasil bihi lil maram. Taqabbalallah minna wa minkum. Taqabbal ya Karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.